Ok, ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no yog Hmoob tom Hmoob na. Hmoob tom Hmoob yuav rov qab tuaj rau saum nruab ntug saum no, yuav rov qab tuaj tham ob peb lo lus xa mus rau tus pog mus dev laus Malina Tswv Ntxhiab nyob puv tim Nplog teb na. Ok, ces yog li no ces no qhov Hmoob tom Hmoob tuaj ntawm no ces yog yuav tuaj hais txog ib qho kuv pom tus muam Brenda nyob nram Australia na, es muab cov nyiaj Nplog ntawd coj los yoj yoj hais tias cov nyiaj Nplog ntawd ces nyob nqa tuaj txog teb chaws Amelikas ces siv tsis tau no na yom. Ces twb tub qaug rau tus pog mus dev laus Tswv Ntxhiab Malina ntawd lawm. Ces yog li no yog nej leej twg hnov no ces pab muab share mus kom txog tus mus dev laus Malina ntawd. Tus pog mus dev laus Malina, yog koj cov phooj ywg hnov es lawv xav lawv muab share tuaj txog koj no ces koj mloog kom zoo na. Es kuv hais rau koj na, tus pog mus dev laus plaub hau daj Malina, kuv yuav sau ib qho me li no rau koj. Es yog nej hnov no ces thaum nej muab tso no ces nej yuav tsum tso qhov kuv ua ntawm no na, phooj ywg na, ib tsoom Hmoob na. Nej yuav tsum tso qhov no qhia kom nws paub na. Es ntawm no ces kuv yuav muab sau na, kuv yuav muab sau rau tus pog no Malina, pog Tswv Ntxhiab pog pim laus no na. Es koj tsis txaus siab rau kuv ces koj yeej meem tawm tuaj na. Tawm tuaj ntag, kuv mas nyiam kom koj tawm tuaj hais kuv na. Ces kuv yuav muab tso lawm, ok. Ces tus pog mus dev laus Malina, kuv hais rau koj na, koj tsis tau peb lub npib daj no na. Lub npib daj no peb tsis muab rau koj. Ces lub no yog lub 5 xees na, pog mus dev laus Malina. Ces lub no lub 10 xees na, lub no yog 10 xees na. Ces lub ntawm no yog lub 25 xees na. Ces kuv hais rau koj na, pog mus dev laus Malina, koj cov nyiaj nyob tim Nplog teb tim koj na, nqa tuaj txog teb chaws Amelikas ces twb tsis muaj nqis li lub nyiaj 1 xees no na. Koj paub los? Kuv tsis yog thuam cov nyiaj na, tab sis kuv tsuas hais tias yog nqa tuaj txog rau teb chaws Amelikas lawm ces poob tom kev ces lawv tsis khaws na, lawv tseem khaws lub no xwb na. Ok, lub no mas kuv taug kev txhua hnub mas yog kuv pom nyob qhov twg mas kuv khaws txhua lub. Ces yog pom lub no ces haj yam yog ib qho zoo, lub no 5 xees ne, lub no tsib lub li no, lub liab liab no na, tsib lub no ces nyuam qhuav muaj nqis li lub no ib lub xwb. Ok, ho lub no 10 lub no na, ces nyuam qhuav muaj nqis li lub no ib lub xwb na. Ces lub ntawm no 25 lub no na, 25 lub liab liab na, tooj daj na, tooj liab na, ces nyuam qhuav muaj nqis li lub no ib lub xwb na, ib tsoom Hmoob na. Ces tus pog Malina laus dab hau, peb cov nyiaj ntawm no na, kuv hais koj tias yog poob rau tim koj ces koj khaws ntsiag to xwb, koj khaws ces koj siv tau na. Tab sis koj cov na, koj cov koj muab coj los nplaws nplaws na, yog nqa tuaj txog teb chaws Amelikas ces kuv hais koj tias pov tom kev ces zoo li cov nyiaj dai yuav tom taj laj los na, yuav tom taj laj los lawv muab dai dai rau ntawm tej no dab tsi ntawv vam sab es lawv muab coj los nplaum li ntawd na, coj los nplaum ntawd hlawv rau neeg tuag xwb na. Kuv hais koj, Es kuv hais no yog tub qaug koj no ces koj npaj tos kuv los txog tim koj na es coj koj pab nim no txiv dev nim no koj yuav npaj tos rau Brenda na, es koj npaj tos rau kuv na, ok. Kuv hais rau koj na, koj npaj tos thaum twg kuv los txog tim koj na, ces koj tso koj pab me nyuam txiv aub ntawd tuaj tos kuv na, tuaj pauv kuv na, kev na, ok. Yog koj tsis ua li ntawd mas kuv tsis txaus siab thiab, koj yuav tsum ua ntawd na. Ces kuv tsis tau yog tias yuav thuam cov nyiaj Nplog na, ok. Tab sis kuv tsuas hais raws li txoj kev nim no hais tias koj cov nyiaj ntawm koj lub teb chaws na, nws siv tau rau ntawm koj lub teb chaws xwb na, muaj nuj nqis rau koj lub teb chaws xwb na. Tab sis cov nyiaj ntawm no na, nws muaj nqis thoob plaws lub ntiaj teb na. Leej twg pom qhov twg los leej twg xav tau na. Koj paub los? Koj paub los? No na, ntawm no tsis tas yuav yog Hmoob li koj hais na. Nws muaj nqis tshaj plaws li na. Ces lub liab liab ntawm no xwb, lub ntawm no sai ib xees xwb lauj. Ib xees no pauv tau koj cov nyiaj pes tsawg los? Tus maum dev laus Melina dab hau, nim no Nceb Tswv Ntxhiab, nim no koj lub niag pim laus dhau ces Hmoob Meskas tsis pov cov no rau koj ne. Twb tsis hais nim no yuav txog daim nyiaj dollar na. Cov ntawm no koj lub pim twb tsis muaj nqis lawm na. Cov no twb tsis muab pov rau koj lub qhov nceb lwj kas ntawm koj na, ok. Ces cov ntawm no ces tseem tshuav lub 50 xees thiab, tab sis kuv tsis muab lub 50 xees coj los tso no. 50 xees ces mus rau 1 dollar xwb na. Ces nws muaj lub zoo li no thiab tab sis lub 2 dollar los muaj na, nws muaj lub loj kawg nkaus ces yog 2 dollar xwb na, 50 xees ces mus rau 2 dollar xwb na, ok. Ces hnub no ces kuv muab tsom tsom li no na. Yog nej leej twg tso kuv daim, kuv cov lus no no ces nej yuav tsum tso cov nyiaj no, tso cov nyiaj no rau saud na. Es tus pog Melina nceb laus nceb ntsws nceb qias neeg nceb tswv ntxhiab na, nws tsis tau cov nyiaj no na, nws tsis tau peb cov nyiaj no ces nws npau siav tuag lawm, ok. Es kuv muab tsom li no xwb, ok. Tsom kom tag nrho ua ke no na. Muab tsom li no rau nej sawv daws kom nej ho paub li cas, hais tias yog li cas. Ces tus pog maum dev laus Melina tswv ntxhiab os, koj ces twb tsis muaj nqis li cov nyiaj lub liab liab ntawd na. Kuv hais rau koj na, ok. Es hais rau cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv los yog tej phooj ywg nyob rau Los Tsuas teb na, kuv hais rau nej hais tias, kuv hais tias kuv tsuas hais rau tib tug pog maum dev laus Melina es lub nceb tswv ntxhiab no xwb os. Kuv tsis tau thuam nej ib yam, nej ib tug ib tug twg na. Es yog kuv hais li no los nej txhob mob siab na, ok. Ces kuv tsuas hais rau tib tug pog Melina dab hau lub ncuav tswv ntxhiab ntawd xwb na. Es nim no ces nws muab Hmoob Meskas kaus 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 tas ces nim no twb tsis hais lawv yuav muab daim nyiaj dollar na, lawv muab lub nyiaj xees liab ntawd rau nws xwb na los lawv twb tsis kam lawm na, lawv twb tsis muab lawm na. Ces yog li no ces nws npau siav tuag. Lub nyiaj xees liab yog no na. Ces Brenda ua tsis txhaum nws ib yam dab tsi na, tsis tau txhaum ib yam dab tsi rau ntawm nws txoj plaub pob tais na, ok. Brenda muab yoj li ntawd los tsuas yoj hais tias cov nyiaj no ces coj tuaj txog teb chaws Australia no ces siv tsis tau, pov ntawm kev tsis muaj neeg khaws no xwb na. Qhov no yeej yog qhov tseeb tseeb ne. Es hais li ntawd txhaum nej ib co nyob rau Nplog teb thiab. Ces kuv kuj pom ib tug poj niam Hmoob nyob Los Tsuas teb nws kuj tawm los hais txog cov nyiaj no thiab. Ua li nqa 10 phav tuaj txog teb chaws Amelikas los siv tsis tau na. Tab sis peb cov nyiaj li cov kuv muab tsom dhau los ntawd na, los txog tim nej los tseem siv lawm lauj. Ces tus pog Malina dab hauv Tswv Nrhiav, kuv twv nrhiav koj na. Koj hnov Hmoob tom Hmoob hais kuv twv nrhiav koj na, kuv twv nrhiav koj, koj yeej meem ua. Koj tsis ua tsam ntsis koj tsis tau ua lawm. Es kuv hais no rau koj thiab ib tsoom Hmoob nej nyob Los Tsuas teb nej yeej paub, nej cov nyiaj nqa tuaj txog teb chaws Amelikas ces siv tsis tau lawm. Ces yog ua li Brenda ua ntawd los nej txhob npau taws txhob chim siab na, ok. Nej cov nyiaj ntawd nqa tuaj txog tim no yog tias muab dai rau ntawm ntshua ntawv Vam Sab na, hlawv mus txog hauv dab teb na, lawv twb tsis yuav qees na. Kuv hais rau nej, hais yam tsis ntshai tub qaug lawm na. Leej twg tias hais li no tub qaug no ces kav tsij tawm tuaj hais Hmoob tom Hmoob na, ok. Muab hlawv mus rau hauv dab teb dab twb tsis yuav lawm na. Tab sis peb cov nyiaj dollar no mas yog muab dai rau ntawm ntshua ntawv Vam Sab mas hlawv rau nej cov tim Nplog teb tim koj, yog hlawv rau tus nruam sim lawm mas lawv mas khaws ceev heev os, ok. Paub li ntawd pob, tus pog mus dev laus Malina. Ok, lawv muab yoj yoj rau ntawd koj chim siab heev yom. Nej cov nyiaj peb los txog tim nej peb yeej siv nyob rau tim nej xwb. Nyiaj dollar peb tsis tau hais tias yog peb cov, peb hais tias yog nyiaj Amelikas, ok. Qhia li ntawd rau nej na, ib tsoom Hmoob, kom nej to taub li ntawd. Es tsuas qhia rau nej hais tias nej cov es nej muab Brenda muab nplawm nplawm no na, coj mus hlawv rau tus tuag, tus tuag twb tsis yuav lawm. Yog tus tuag nyob tim teb chaws Amelikas no lawv twb tsis yuav na. Hais kiag li no na, ok. Es ib tsoom phooj ywg, nej yog kuv phooj ywg nej nyob tim Nplog teb los nej ntshav txhob siab na, ok. Hmoob tom Hmoob hais no nej ntshav txhob siab na. Hnub twg kuv los txog tim nej na, ces kuv tsis siv kuv cov nyiaj dollar no ib lub npib liab li os. Kuv los txog tim nej ces kuv mam siv nej cov xwb. Hnub twg yog kuv nce nyob hoom lawm ces kuv muab w tom taj laj rau neeg khaws. Ces kuv los ces yog nej tseem muaj cov nyiaj 5 kis thiab 10 kis thiab cov muaj cov 1 kis na, es kuv mam muab 2000 dollar ntawd coj pauv cov 1 kis ntawd nkaus nkaus xwb muab rau Malina ev na, ok. Pauv cov 1 kis ntawd kom txog 2000 dollar na, 2000 dollar ntawd seb pauv tau pes tsawg phav dais na, pes tsawg lab dais na, es muab rau Malina ev na. Tus pog Malina ntshaw nyiaj no na, es muab pim coj mus muag noj muag haus na. Tus pog Malina mus lau dab hau. Kuv hais rau koj, twb tsis hais ntau, muab 2000 dollar pauv cov 1 kis 1 kis nkaus xwb, ces 100 no ces tau 2 lab na. 100 no ces tau 2 lab ces 2000 no ces yog cov nyiaj 1 kis xwb ces tus niag qig taub dab tuag zoo li koj thiab ces muab nog rau nraum koj nraub qaum ces koj ev koj mus tsis tau kev los. Hais rau koj, ok. Es kav tsij mus yog koj hais tias muaj nqi dhau lawm es thoob ntiaj teb siv no ces koj xa tuaj rau kuv na es kuv mam muab pauv kom tau cov nyiaj dollar na ntawd, 1 dollar 1 dollar 1 dollar nkaus xwb na, es muab rau kuv ev seb puas txaus kuv ev los. Hais li no na, tus ntsej muag pog laus Malina dab hau, tus maum dev tsw nrhiab. Kuv hais no rau koj na, cov lus no tsis raug leej twg li os. Hais xa kiag mus rau tus pog laus Malina dab hau no nkaus xwb os, ib tsoom Hmoob. Tsis pub kom raug rau nom rau tswv na, kuv tsis tau kiaj kas txog nom tswv na, ok. Ces hais li no rau nej sawv daws, es yog kuv los txog tim koj no ces tus pog mas li na dab hau, kuv nqa 2000 dollar los na, es kuv pauv 2000 dollar xwb ces kuv yuav tib co nyiaj ib kis nkaus xwb. Ok, cov nyiaj ib kis nkaus xwb kom txog 2000 dollar muab nog rau koj ev na, ok. Kom kuv mus txog qhov twg los koj ev mus kom txog qhov ntawd na, koj caum kuv ib hnub ib hnub ib hnub na, yog koj ev no kuv nrog kuv ev ntawd nto peb hnub no ces kuv muab rau koj yuav na, ok. Pub dawb dawb rau koj xwb. Kuv twb tsis hais li koj hais yuav kom nim no neeg tuaj view kab pum toj siab thiab pham los vej nkawd kom nto 1 lab view es koj mam li muab 200 dollar na. Tsawg doog lawm. Koj mas txaus txaj muag doog lawm. 1 lab view es koj kom koj nyuam qhuav muab 200 dollar xwb. Yog muaj npaum li koj 1 lab view no ces koj yuav tsum muab 10,000 dollar los. Tus pog mus dev laus mas li na dab hau, tus pog pim tswj ntxhiab. Yog neeg saib txog 1 lab view lawm ces koj yuav tsum them 10,000 dollar ho, ua cas koj them ob nyuag puas xwb na? Koj muab luag tej ntxhais coj tuaj muag noj muag haus txhua hnub txhua hmo nruab hnub hmo ntuj na, es koj them 200 dollar xwb, koj nyob koj twb muaj muaj nyiaj ne. Es 1 lab view na es koj nyuam qhuav muab ob nyuag puas xwb. Yog kuv twv li koj lawm mas 1 lab view mas kuv muab 10,000 dollar na. Ok, 10,000 dollar no pes tsawg leej? Nyuam qhuav yog tsib leeg nim no txiag koj xwb ne, txiag koj tsib hmo xwb ne. Ib hmo no 2,500, ib hmo 2,500 ne. Twb tsis txog tsib leeg thiab, plaub leeg xwb los. Ob leeg twb 5,000 ne, plaub leeg twb 10,000 na, koj nyuam qhuav txiag plaub tug neeg xwb na. Es koj twb tau 10,000 na, es koj yuav twv qhov 10 lab view es koj muab 200 dollar xwb los coj mus pog mus dev laus mas li na pim tswj ntxhiab. Es cas koj twv me muab tsawg tag npaum li ntawd mas los? Zoo li no ces koj txhob khav tias koj muaj nyiaj. Kuv nqa 2000 dollar los ces kuv pauv 100 no ces 2 lab ces yuav tib co nyiaj dollar xwb, muab rau koj yuav tib co nyiaj ib xis, nyiaj ib kis ib kis no xwb ces muab nog koj ev ntag ho. Koj puas kam mas los? Ib mus pog no dab hau tswj ntxhiab na koj na, es koj yuav ua tau dab tsi? Ces ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus na, nej cov nyob rau Los Tsuas teb na, nej cia tus mus dev laus mas li na dab hau no los ua li no yuav xiam rau nej txhua leej txhua tus na. Ces thaum peb hais, nej hais rau tus pog no na, ces yuav mob nej siab na, yuav mob nej siab. Ces peb muab cov nyiaj no coj los sib piv hais li no ces yuav mob nej siab heev ces kuv hais nej hais tias tsis yog hais nej ces nej txhob mob siab na, ok. Qhia tseeb no rau nej na, cov phooj ywg nyob Los Tsuas teb, nej ib co nyob Los Tsuas teb nej yeej yog kuv phooj kuv ywg na, ok. Nej tsis tau pom kuv los nej kuj tuaj add kuv ua phooj ua ywg nyob rau hauv no thiab. Ces kuv hais no rau nej txhua leej txhua tus li ntawd. Ces tus pog mas li na pim tswj ntxhiab, kuv tseem pom ib qho es koj muab koj tus nus coj los hais lus nrog koj ntawd na. Ua li cas neb tsis mus sib txiag neb xwb na los? Es koj tus nus tseem hais tias yog leej twg tseem los dag koj ces nim no nws tsis tseg, nws tsis tseg no na. Koj twb hais tias koj lub npe mas li na koj tsis siv xeem no ces tej zaum ntshe koj nruab hnub hmo ntuj ntshe neb sib txiag tas li los? Es neb los hais ob tug qaug qaug npias no na los qaug qaug cawv na? Los, kuv nug koj seb, es yuav hais tias yog leej twg los dag koj ces koj yog nws tus muam ces koj hlub ces koj hlub tag nrho hu hlub tsis tseg dab tsi li no na los? Kuv xav tias neb mus sib hlub neb xwb sav. Es hais rau koj tus nus na, koj tus nus thiab, es koj txhob tuaj khu khos xas nas koj tus muam Malina mus dev dab hau pim tswv ntxhiab na. Yeah, ua cas koj tsis paub txaj muag li? Es yog tias Malina yog koj tus uas mus dev koj niag hmo nce no ces neb kav tsij mus sib nce neb xwb mas los, es tseem tuaj khos xas nas dab tsi saum no thiab? Koj tsis yog neeg pob, koj yog dev xwb pob los? Neb ob leeg ntawm no ntshe yog tsiaj xwb pob. Puas yog mas? Kuv yuav tsis tso nws nkawd ob daim duab saum no, tab sis nej yeej paub, nej yeej hnov lawm na. Es nim no nws cav tias nws tus nus ntawm no, nws tias yog xyov yog leej twg tsis hlub tiag ces tua kiag pov tseg no na. Kuv xav tias koj tsis txhob coj koj tus muam coj tuaj, tus pog laus mus dev laus tsw ntshiab no coj tuaj khos xas nas saum no los tsis muaj neeg yuav, qias neeg rau lawm. Qhib kub qhib taub, cev chom zoo li cov maum npua, muaj ib hom maum npua yog zais plab lub duav chov chov ntawd na. Koj tus muam Malina no zoo li ntawd na. Tus Malina pog laus pim tsw ntshiab dab hau no na. Es kuv hais li no ces kuv tus Hmoob tom Hmoob no hais no ces yog leej twg muab share tuaj txog koj na, tus pog mus dev laus Malina dab hau, koj txhob chim siab rau tus tub los tus ntxhais YouTube ntawd na, ok. Tus hais yog Hmoob tom Hmoob na. Es koj yuav hais ces hais rau kuv na, ok. Es koj txhob mus ua plaub ntug rau lawv tshooj YouTube ntawd na. Hais rau koj na, leej twg share lawv tshooj YouTube tuaj txog koj los koj txhob mus ua plaub ntug rau lawv na. Es koj yuav hais ces tuaj hais rau kuv, kuv tos txais koj txhua lub sij hawm na, ok. Ces qhov kuv hnov koj hais ib qho hais tias tej ntxhais txom nyem na es cov niam cov txiv xa tuaj rau koj na, koj twb mus ntxias lawv ne, es kom tso tuaj nrog koj ua hauj lwm nrog koj nyob ces koj tuaj hliv dej hliv cawv xwb ces lawv twb tau nyiaj lawm no ne. Koj dag li no ne. Yog koj hais rau lawv tseeb tseeb hais tias tuaj ces yeej yog tias yuav nrhab ceg rau lawv aim no mas thiaj tau nyiaj, nrhab ceg lawv txiag mas thiaj tau nyiaj os, yog tuaj nchuav cawv xwb los yuav tsis tau na no na. Yog koj hais tseeb tseeb no ces lawv tsis kam tuaj lawm na, lawv yeej tsis xa lawv tej ntxhais tuaj na. Niag ntsej muag pog qias neeg Malina dab hau tus pog laus pim tsw ntshiab na koj na, koj mus hais ntawd rau lawv ne, ces coj tuaj ces lawv tej ntxhais twb tsis tau mag ib teg qau los coj tuaj ces koj muab cawv lom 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 rau ces ib me tsam ces zaug ntsiab lawm ces twb tsis feeb tsis meej lawm ces lawv muab txiag xwb. Lawv txiag tas ces tag kis pw ib hnub tsis sawv ces koj cia nws pw nws puas yog? Nws sab sab koj yeej paub tias yog ib tug ntxhais mos mos 15 16 xyoo tuaj ua hauj lwm es mag lawv txiag ob peb leeg muab txiag ib hmos ntawd ces sab dhau tag kis ces mus kev tsis ntseg lawm, mus kev tsis ncaj lawm ces koj yeej tias zam txim rau nws, nws sab sab lawm ces cia nws so kom txaus no puas yog? Tus pog mus dev laus Malina tsw ntshiab. Tej no ib puas xeem puas muaj na. Ib tsoom Hmoob, nej to taub li ntawd na. Ces cov niam cov txiv Hmoob los nej txhob, nej yeej paub tias tus pog Malina ntawm no, tsw ntshiab no, yog ib tug no yog niam ntiav loj na, ces nws muaj lub cov chaw haus dej haus cawv na. Ces tam sim no ces neeg tsis txiag nws lub nceb lub ncuav tsw ntshiab ntawd lub qhov pim neeg lawv muab nws coj mus muab hlais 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 ua dog ua dig li ntawd tas na. Ces nws thiaj li mus ntxias nqua hu nej cov niam cov txiv tej ntxhais txom txom nyem nyob rau pem toj siab tuaj khwv nyiaj na. Ces nws thiaj li ntxias nej tej ntxhais tuaj ua li ntawd ne. Ces tuaj nyob tsheej lub hli ob peb hli plaub tsib hli nram no ces lawv muab txiag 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 qhov pim tawg tas ne. Ces ua ua ces cia li lwb lawm ces no khoob tag ces Los txog rov qab los pem nej lub zej zog los yuav los nyob tsis tau lawm ne. Ces kawg yuav tau nyob nrad. Tus pog mus dev laus mas li ntawd na, nws lub tswv yim yog nws ua li ntawd Hmoob. Es nej yog cov niam cov txiv nej txhob muab nej tej ntxhais coj mus muag li ntawd mas los. Ib lub hlis nws xa ob nyuag xees rau nej xwb na. Nej puas paub hais tias nws coj nej tus ntxhais nws coj mus siv li ntawd ib hmo no xwb, nws xam maj no sau nqi ntawm nws lub tsev no txog ob xees lawm na. Mus sib txiag ib zaug no sau ob xees lawm na. Ces hmo ntawd nej tus ntxhais txiag txog tsib tug ces tau 10 xees lawm na. Es ib hlis no tus pog Malina daj hau kiag neeg no, phim tswv ntxhiab no nyuam qhuav xa ob xees los rau nej xwb na. Puas tsim nyog nej muab nej tus ntxhais coj mus rau nws siv ua hauj lwm li no na? Ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, ib tsoom niam txiv Hmoob nyob rau Los Tsuas teb, yog nej tias nej tso nej tus ntxhais mus ua nim no, kuv qhia kuv hais ib qho no na, yog nej yuav tso nej cov ntxhais mus ua hauj lwm rau tus pog Malina daj hau li no es ib lub hlis es nej tau ob xees xwb no ces kuv hais rau nej na, nej xum cia rau lwm tus tib neeg txiag na, es tuaj nrog nej tus ntxhais ntawd yuav nyiam mus sib txiag tom liaj tom teb, yuav nyiam mus sib txiag hauv tej qab vaj tsib taug, sib txiag nram tej npab phav, nrog leej twg mus lawm los nws mus nws es ua ntsiag to na. Tseem tau nyiaj ib lub hlis no nej tau nyiaj ntau tshaj ob xees ntawd na, cov niam txiv Hmoob. Nej paub lawm los? Yog nej leej twg kam nej tus ntxhais ua li ntawd na, rau ej Hmoob tom Hmoob na, rau ej Hmoob tom Hmoob, es Hmoob tom Hmoob muaj cov neeg nyob tim nej, los yog cov phooj cov ywg los tim teb chaws Amelikas no los, ib hmo no lawv muab tshaj ob xees rau nej tus ntxhais na. Ok, yog nej leej twg txaus siab cia nej tus ntxhais mus ua ib tug niam ntiav ntawd na, ces tsis tas yuav mus ua tus maum dev laus daj hau Malina no qhev lawm na. Nws nyob nws pem nej vaj nej tsev na, nej ua qab rooj ua lav lav ua qab rooj xwb na, nej pom xeeb tso mus zoo li tso mus nrog tus pog maum dev laus Malina no ua lawm ces kuv hais nej tias yog nej twb muaj lub siab ces kom nej tus ntxhais khwv nyiaj rau nej xwb ces nej tsis tas tso mus rau nrad lawm na. Qhia li ntawd rau nej. Ok, lawv muab nej tso mus rau Malina ces maum dev laus daj hau no ces lawv muab nej tus ntxhais txiag txiag pim tawg tais ib lub hlis no, nyuam qhuav xa ob nyuag xees nyiaj rau nej, xa ib nyuag lab rau nej xwb na. Hmo ntawd lawv muab nej tus ntxhais txiag ib hmo nkaus tsib rau leej txiag no na. Ib tug coj mus txiag ib lwm, ib tug coj mus txiag ib lwm no, ib lwm no tus pog maum dev laus Malina ntawd sau ob xees nyiaj rau nws hoob nws, lawv mus sib txiag ntawd lawm na. Nej to taub li ntawd os cov niam txiv Hmoob. Ib hmo no es nws txiag txog tsib tug neeg no ces nws twb tau pes tsawg? Ib tug ob xees na, tsib tug ces twb tau ib lab ne. Es ib hlis no nws nyuam qhuav xa ob nyuag xees rau nej xwb ne. Es nej txaus siab qhov ntawd thiab, es nej cia mus ua tus maum dev laus Malina no qhev cuab puab tais cuab pim rau lawv txiag thiab. Nej muab ruam rau los niam txiv Hmoob Nplog teb, tsim nyog nej mob siab lawm hov. Es nej muab tus maum dev laus Malina no tshem tawm hov, ua cas nej tseem cia nws nyob na tsis mas? Xa nws rov qab mus nyob tom nyob dab teb. Muab nws xa rov mus nyob tom nyob laj teb. Es nej cia nws tuaj nyob nej teb nej chaw tuaj siv nej tej ntxhais coj tuaj ua mej cab niam ntiav ntawd ua dab tsi rau nws na? Es nej hnub no es kuv hnov nws hais tias ua li puas muaj neeg mus thaij tau es sib txiag liab qab ploog nyob rau hauv nws lub tsev haus dej haus cawv na. Tus ntsej muag maum dev laus Malina, yuav piv tsw ntshiab. Yeej tsis muaj neeg leej twg txawm qhib qhov twg los yeej tsis muaj neeg yuav sib txiag liab qab ploog, nce qab liab pes vog ntawm qhov chaw no haus dej haus cawv no na, koj yuav kom muaj qhov ntawd es mam li ntes tau koj no los? Niag ntsej muag maum dev laus, Niag ntsej muag maum dev laus mas li nam dab ho, koj cuab ntse kawg yog? Koj ces zoo li no lub nyiaj xeem liab pas tas kuv hais no xwb na, lub nyiaj koj twb tsis muaj nqis li lub nyiaj xeem liab na, peb twb tsis pov lub ntawd rau hauv koj lub niag qhov na, koj paub los? Es ib tsoom phooj ywg na, nej hnov lawm no ces thov pab tshoom mus na, ok. Qhov tseem ceeb tshaj plaws na, tus pog Mos Li Nas Pim Tswv Ntshiab, yog hais tias tej tub YouTube ntxhais YouTube tshoom tuaj txog koj na, ces koj txhob ua plaub rau lawv. Kuv tso cai rau lawv share kuv cov lus no tuaj kom txog koj xwb, ok. Na, es yog tias koj ua plaub ua ntug los tej nom tej tswv kom nej to taub hais tias Hmoob tom Hmoob yog tus hais na, lawv tsis yog tus hais na. Hmoob tom Hmoob yog tus hais, lawv pab tso tuaj mus xwb na, ok. Qhia li no na. Ces kuv hais rau ib tsoom Hmoob nyob rau Los Tsuas teb, yog nej cia tus pog Mos Li Nas no los ua li no na, nws no, nej tsis muab nws dav tawm mus na, nej tsis xa nws rov mus rau tom Nyab Laj teb na, ces nej ua li no, nws tuaj hais cov lus li no teb toob rau Hmoob Amelikas, Hmoob txawv teb chaws. Tsis yog Hmoob Amelikas nkaus xwb, kuv tsuas hais tias cov tib neeg Hmoob nyob txawv teb chaws na, nej cov YouTube no nej tau nyiaj los yog tau nyiaj los ntawm cov no Hmoob nyob txawv teb chaws tuaj mloog nej thiab tuaj subscribe nej, mloog nej txhua lub sij hawm nej thiaj tau nyiaj xwb. Yog nej nyob tim nej, nej rov qab mloog nej xwb ces nej twb tsis tau nyiaj na. Es nej yuav tso ib tug maum dev tsw ntshiab zoo li tus Mos Li Nas no, no los ua kom puas rau nej sawv daws los niam txiv Hmoob nyob rau Los Tsuas teb? Nej yuav cia tib tug maum dev laus tsw ntshiab zoo li no los ua los cem Hmoob txhua leej txhua tus, Hmoob txawv teb chaws txhua leej txhua tus kom peb tso nej tseg los? Peb tso nej tseg ces peb muab nej thim tas ces peb muab unsubscribe rau ces nej, peb tsis mloog nej lawm ces kuv hais nej tias nej txawm ua tag nej lub zog los nej tsis tau nyiaj lauj. Qhia li ntawd rau nej lauj. Tsis tuav leej twg npe na, tab sis hais li no rau nej xwb na. Ces nej to taub meej meej lawm os. Es nej txhob cia ib tug maum dev laus dab hau zoo li tus pog Mos Li Nas Pim Tswv Ntshiab no los mus ua li no na. Yog nej cia nws los ua li no ntau na, ces Hmoob Amelikas tus twg los tus tsis saib nej na. Nej mus ua liaj ua teb los tsis muaj neeg saib nej. Nej yuav nyiam tuaj tham lus dab tsi rau saum nruab ntug saum no los tsis muaj neeg saib nej na. Es nej cov nyiaj los qhov twg los na? Ib tsoom niam txiv Hmoob nyob rau Los Tsuas teb, nej muab kuv cov lus no coj mus xav na. Ces yeej txaus txaus rau nej muab nws xa coj mus nyob rau Nyab Laj teb chaws los, es tsis tsim nyog cia nws nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas ntawm nej, nyob rau nej teb nej chaw ntawm nej, nws ua puas, nws ib tug ua puas tag nrho rau nej na, ib tsoom Hmoob na. Kuv qhia li no rau nej os, kom nej to taub ntawd na. Yog nej tsis to taub Hmoob tom Hmoob cov lus no nej tsis muab nws ntsaig na, es xa nws rov mus nyob Nyab Laj teb na, es nws yuav mus ua nws cov npog sib txiag ntawd los kom nws mus ua tom Nyab Laj teb, seb nws ua puas tau li ntawd. Ces kuv hais li no xwb ces yog nej, nej no, tes dej num nyob ntawm nej na. Ok, nej tes dej num nyob ntawm nej na, hauj lwm txog nej tes na. Es nej txhob cia nws ib leeg los ua puas tag nrho rau nej na. Es ua rau Hmoob Amelikas los Hmoob txawv teb chaws, no, Fab Kis, Canada, Australia no, tsis muaj neeg saib nej, tsis muaj neeg quav ntsej nej na. Ok, es nej ib co nej yog kuv phooj kuv ywg los kuv yeej hais ncaj qha li no, es nej txhob chim rau kuv na. Kuv tsuas qhia lub tswv yim rau nej li no thiab qhia txoj lus li no rau nej xwb na, ok. Es nej txhob thim tib tug maum dev laus Mas Li Nas Pim Tswv Ntshiab dab hau no puas rau nej txhua leej txhua tus na. Nej ua li no ces twb Hmoob Amelikas twb tsis xav saib nej lawm na. Kuv qhia li ntawd rau nej na. Nyob tim Los Tsuas teb tim nej, nej cov YouTube no nej ua tsis muaj ib yam tseem ceeb na. Tsis muaj ib yam tseem ceeb no peb saib li na. Ok, Qhov peb saib nej ces yog peb hlub nej, peb txhawb nej. Nej mus ua liaj ua teb, nej noj mov xwb los peb txhawb nej. Nej noj teb, nej diav mov rua qhov ncauj loj loj los peb hlub nej, peb txhawb nej xwb. Es nej mus noj ub noj no noj rau peb ntsia xwb los peb hlub nej ces peb txhawb nej xwb. Tej no pab tsis tau rau peb li hos. Ib tsoom Hmoob nyob rau Los Tsuas teb, kuv hais rau nej, pab tsis tau peb li hos. Qhov ntawd yog qhov peb saib nej, peb txhawb rau nej, nej mus them teb tej tug niag ceb muag zeeg zoo li tus plis xwb na. Xiam nthib tias nej twb tsis ceb muag npaum li ntawd, kuv twb nyob tim teb chaws Los Tsuas tim nej, kuv twb mus luaj luaj teb lawm, them them teb lub caij hlawv teb tas twb tsis ua tsis ceb muag npaum ntawd, tab sis nej tseem txhob txwm muab pleev kom nej haj yam dub, haj yam ceb muag ntxiv thiab los peb tseem saib nej qee vim rau qhov tias peb pom tau tias nej txom nyem zoo li ntawd ces peb hlub nej ces peb txawm muab tsis tau ib lub npib liab rau nej los peb tus ntiv tes tshum thiab subscribe nej thiab tsa ntiv tes rau nej xwb na. Tsis saib los muab tso rau ntawd li na. Es tsuav hnov cov lus xwb, yus ua yus hauj lwm es muab tso nws nyob nws ntawd, yus pw tsaug zog lawm los yus muab nws nta nws cia nws nyob rau ntawd li na. Nrov nrov ib pliag nws hais tas ces lub foos nws mam tuag lawm xwb na. Los peb tseem ua li ntawd qee pub rau nej hos cov niam txiv Hmoob nyob rau Los Tsuas teb, kom nej to taub li ntawd na. Ok, yog nej tsis to taub Hmoob, tom Hmoob cov lus no na, es Hmoob tom Hmoob hais cov lus no tsis nkag nej lub pob ntseg na, ces tom ntej no peb kev saib nej tsawg zuj zus. Yuav yog tus phooj tus ywg zoo zoo tiag tiag mas peb thiaj txhawb nej na. Yog tsis yog tus phooj tus ywg zoo zoo tiag tiag, peb nyiam nyiam nws mas peb tsis txhawb li na. Tab sis hais txog support kuv tus Hmoob tom Hmoob no mas kuv txhawb nej txhua leej txhua tus, nej ib co cov phooj ywg tuaj saib saib kuv thiab, nim no nej tuaj mloog mloog kuv thiab, nej los yeej yog tus kuv nyiam nej thiab, hais lus los hais ntxim kuv nyiam thiab mas kuv thiaj saib nej, ces kuv thiaj pab txhawb nej. Kuv saib nej yog kuv saib rau qhov tias kuv los nyiam nej. Txawm nej tsis txheeb tsis ze kuv los kuv nyiam nej thiab kuv nyiam koj the way qhov koj hais lus ntawd ces kuv kuj saib koj. Ho cov niam cov txiv kuv tsis paub hlo li los tuaj add kuv ua phooj ua ywg los lawv niaj hnub mus luaj teb, tsav tsheb taug kev, lij av nkos, mus cuab qav cuab ntses xwb los kuv yeej mus saib tib si, kuv txhawb nej txhua leej txhua tus kwv tij Hmoob, cov niam txiv Hmoob nyob rau Los Tsuas teb. Kuv qhia li ntawd rau nej. Es yog nej cia tus pog Malina pim tsw ntxhiab dab hau no los ua li no rau peb na, los cem peb Hmoob txawv teb chaws na, ces kuv hais nej hais tias, peb hais ib suab hais tias peb niaj hnub hais tias kom peb txhob los saib nej lawm xwb ces hnub ntawd ces nej tsis tawm saum no li thiab no ho. Nej hais npaum cas los nej yus txug tsis nce ces nej tsis tawm li no ho. Ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, cov niam txiv nyob rau Los Tsuas teb kom nej paub li no na. Ces yog ib tug neeg los hais, nws yog tib tug es nws yuav los ua puas nej na, nej xav hais tias puas tsim nyog nej muab nws tshem tawm xa nws rov qab mus rau tom Nyab Laj teb a? Nej muab kuv cov lus no xav na. Ok, es zoo siab na tus me niam tsev Tsheej Haj Hmoob Yaj zoo nkauj nyob tim Nplog teb na, koj kuj tawm tuaj ntawm no tuaj saib kuv no thiab yom. Zoo siab na, ok. Es nco qab ntsoov hais tias yus yog ib tug me niam tsev na, es tsis txhob lam mus qaug rau tej qhov niag zoo li Malina, nim no lawv tus pog Malina laus dab hau no na, tsw ntshiab no na, ok. Es tsis txhob lam coj yus, koj tus txiv yuav coj koj mus tom, mus saib nws lub npas los tseg kiag na. Kuv hais ntawd rau nej na, nej cov niam tsev Tsheej Haj nyob rau Nplog teb na, qhov ntawd tsis yog ib qho zoo rau nej mus tsham mus saib na. Hais li no rau nej, es yog nej to taub Hmoob tom Hmoob cov lus no ces hauj lwm txog nej tes na, kwv tij Hmoob nyob Los Tsuas teb na. Peb cov Hmoob Amelikas nyob tim teb chaws Amelikas, nyob rau teb chaws, tsis hais cov nyob rau lub teb chaws Amelikas xwb, lwm lub teb chaws, yog nyob rau lub teb chaws thib peb lawm ces peb hlub nej txhua leej txhua tus na. Qhov peb saib nej no ces peb hlub nej, peb los nim no subscribe rau nej, Ces peb los tsa ntiv tes rau nej tas li, txawm hais tias nej hais tau zoo tsis zoo los nej ua dab tsi los peb tseem tsa ntiv tes qe rau nej na. Kuv tsis paub lwm tus, tab sis kuv tus Hmoob tus Hmoob no kuv ua li no rau nej na. Tej thaum nej los tawm hauv kuv tsis sau ntaub tsis sau ntawv rau nej los kuv yeej nyob ntawm no saib nej na. Es yog Hmoob tom Hmoob hais npaum li no na es nej tsis to taub lawm es nej tseem muaj txoj kev chim siab no ces nej kav tsij sau tag kom tag nrho niam thiab ntxhais mus ua mam li na, pog laus dab hau ntawd no qhev nrab ceg rau nram nws lub tsev teeb liab teeb ntsuab xwb na, ok. Yog Hmoob tom Hmoob hais no nej tsis to taub lawm na. Ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, es txhob cia ib tug maum dev laus dab hau zoo li no los ua puas rau peb tsoom niam txiv zoo zoo nyob rau hauv Nplog teb na, ok. Tus zoo li no tsim nyog nej muab nws tshem tawm lawm. Ces hnub no Hmoob tom Hmoob tsuas tuaj ntsib nej li no xwb, thiab xa cov lus no mus rau kom txog rau tus pog maum dev laus mam li nam dab hau ntawd. Li cov npib nim no kuv tab tom yuav tsom tam sim no ib lwm rov qab rau nej na, ok. Lub no ib xees na, lub no tsib xees na, lub me me no yog lub 10 xees na, lub no 25 xees na. Lub me me 10 xees no mas nws luaj nkaus tseem me dua lub ib xees no na, ok. Qhia rau nej na. Ces tus pog mam li nam pim tsw ntxhiab pim laus no twb tsis muaj nqis li lub peb lub nyiaj liab liab no na, ok. Qhia rau nej na, es nej cov nyiaj nyob Los Tsuas teb los yeej muaj nqis nyob rau nej lub teb chaws na. Ces hais lus li hais Brenda hais xwb los yeej tsis tau tsim nyog tus pog mam li nam pim tsw ntxhiab pim laus no yuav hais ib co lus tsis zoo rau Brenda na, ok. Yeej yog li ntawd tiag ne, coj tuaj txog teb chaws Amelikas los Australia, Canada, Fab Kis teb ces pov tom kev xwb, pov tom kev tsis muaj neeg khaws. Cua muab tshuab ya ua lwj ua liam, nim no mus rau ub rau no txhua lub ces kaum vaj txhua lub ces kaum tsev xwb. Tab sis peb lub nyiaj xeem liab no ntshe txog qhov twg los peb khaws lawm. Txawm hais tias poob tim Nplog teb tim nej los nej khaws lawm. Ib tsoom Hmoob, es nej chim siab rau qhov Brenda hais dab tsi ntawd na los? Lub no poob tim nej teb chaws nej khaws lawm. Tag nrho cov no poob tim nej teb chaws nej khaws tag nrho lawm. Nej paub, tab sis yog nej cov nyiaj no Nplog na, poob tim teb chaws Amelikas tsis muaj neeg khaws. Sua cheb pov thoob khib nyiab xwb. Qhov no yog ib qho tseeb na, es nej txhob chim siab rau qhov ntawd na, ok. Es tus me muam Isabel, koj nyuam qhuav tawm no ces kuv twb ho yuav tas li no, zoo siab koj tawm tuaj na, ok. Zoo siab koj tuaj saib kuv thiab. Es kuv hais rau nej na, ces yog leej twg txawm hais txog tej nyiaj no los nej tsis muaj kam yuav tu siab, nej tsis muaj kam yuav chim siab rau cov nyiaj no na. Vim rau qhov nej cov nyiaj siv tau rau nej lub teb chaws xwb, nqa dhau ntawd rau tim Thaib teb ces siv tsis tau lawm na. Thaib tsis yuav thiab xwb. Yuav yog nej nqa ntau ntau mus es pauv tom thab nab qha, lawv muab laij seb raug pes tsawg, ces lawv mam muab nyiaj Thaib rau nej xwb. Na, ces yog zoo li no ces nej tsis tas muaj kam yuav chim siab rau leej twg na. Leej twg txawm yuav nyiam hais complain zoo li cas, tam nib zoo li cas los nej tsis muaj kam yuav chim siab npau taws na, ok. Es nej nyob hab rau qhov tias nej cov nyiaj yeej yog li ntawd xwb, ces tsuas siv tau rau nej lub teb chaws xwb. Nej daim nyiaj Nyab Laj thiab nej daim nyiaj Nplog thiab nqa tuaj txog teb chaws Amelikas ces kuv hais nej tias pov tom tej hlawv pov tseg xwb. Yog tsis xav khaws cia ces hlawv pov tseg xwb. Qhia rau nej, yog muaj ntau ntau ces xa rov qab rau nej siv xwb. Yog tsis xa rau nej siv ces hlawv pov tseg xwb. Ua li kuv hais, yog tias muaj neeg nruam sim es muab coj mus dai rau ntawm hlawv rau neeg tuag los neeg tuag tsis yuav. Rau qhov cov neeg tuag nyob rau teb chaws Amelikas no ces lawv txawm hlawv txog dab teb los coj siv Amelikas tsis yuav. Tab sis yog hais tias Amelikas cov no mas yog nej muab hlawv rau neeg tuag tim Nplog teb tim nej na, mus txog hauv ces yog lawv, yog tseem muaj cov nyiaj dollar ntawd hlawv nrog cov ntawd nyiaj thiab ces lawv yeej khaws seb tsam ib ntsis ces khaws tau tsawg xwb hos. Hais li ntawd rau nej lauj, leej twg tsis txaus siab hais tuaj seb nej tseem muaj dab tsi yuav hais thiab. Hais li kuv hais no yog qhov tseeb. Nej cov nyiaj tsuas muaj nqis nyob rau nej lub teb chaws xwb, peb yeej tsis thuam. Ces hais li Brenda hais xwb, yeej tsis lam ntaub nkaus ntaub nkaus nws pog Malina tim laus tsw ntshiab nws tus ple li. Nej puas paub tias peb lub nyiaj liab liab na, dai kiag ntawm peb tus taub hau qau ces Malina cev nplaig tuaj txais nkaus na ho. Paub los? Tab sis yog peb muab ib kis na, peb muab ib kis na dai ntawm taub hau xwb Malina tsis txais, tsis cev nplaig tuaj yaim, tab sis lub nyiaj liab liab no xwb ces Malina cev nplaig tuaj txais na lauj. Qhia li ntawd nej kom nej paub li ntawd xwb. Es tus pog Malina mus dev laus dab hau. Hnub no Hmoob tom Hmoob tuaj hais no rau koj xwb na, koj tsis txaus siab koj yeej meem tuaj tau xub Hmoob tom Hmoob na. Es kuv mam li los yuj los saib los xyuas koj na, ok. Es kuv mam li tso lub nyiaj liab liab ntawd los xwb. Kuv tsis los los kuv tso lub nyiaj liab liab ntawd los xwb los. Hais li no na, ib tsoom Hmoob, es peb sib ntsib li no xwb na, peb mam li sib ntsib rau daim tom ntej no na. Es nej txhua leej txhua tus nej tuaj saum no kuv yeej pom nej na, ok. Nej ua dab tsi los mam saib mam xyuas, ua tib zoo saib ua tib zoo xyuas na, ok. Rau nej txoj hau kev tom ntej nej yuav ua hauj lwm na. Nrhiav noj nrhiav haus na ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua.